Helo, fi yma yn Llanber heddiw I ddangos dipyn o Llanber I chi. Neu, Llanberis, fel mae'n gweud ar y sein. Esyllt Ethni Jones yn cyflwyno Cowlan Cymru. Mae Llanberis yn enwog am ei lyn, llyn Padran. Mae pobl yn gallu llogi cynw neu long ar y llyn. Neu wrth gwrs, mae yna cruise ship, y Snowdon Star. Fyna mae Jones yn gweithio dyddiau yma, fel DJ yn y nos a chef yn y dydd. Mae yna 2 pwllnofio, 5 bwyty a chasino ar y Snowdon Star. Ond, mae o'n ddrud. 60 pint yn noson. Dyma Pete's Eat, bwyty blasus a byd enwog yn Llanberis. Ti di Pete? Fi, naci. Ti'n gweithio yma? Yndw. A pwy yw Big Jim? Pwydio, wel, pryd mawr y fwyd, ydio, ffer y bryd mawr, Iawn, brecwast be mawr. fi'n ennill os ni'n bita'r holl beth? Llawer y byd, sdim o clawn. So veggie option? Nagwys. Diolch yn fawr. Dyma gastell Dol Badarn yn Llanberis. Pwy oedd yn byw fan hyn? Does neb yn gwybod. Mae rhai yn gweud taw Sir Bryn Terfel na ddechrau adeiladu'r castell cyn rhoi give up ar ôl y divorce. Dwi ddim yn llawer o gastell rili yw e. Fyddwn ni ddim yn licio byw fan hyn. Fyddwn ni'n byw yn rhywle neis fel Betws y Coed neu Rhuthun. Lan fyna ar ben y mynydd mae'r Wyddfa, sydd wedi cael ei adeiladu I Saeson. Yr unig ffordd lan na yw I gerdded, neu I ddringo, neu dal y tren. Mae'r mynydd yn un o'r rhai mwyaf yn yr ardal, ac ar ddiwrnod clir, mae'n posib gweld America o'r caffi ar y copa. Os newch chi graffu, efallai welwch chi Americanwr bach yn torri gwair. Pwy yw e? Donald Trump? Pwy a wyr? Dyma'r unig theme park yn Llanberis, yr hen chwarel. Yr unig adloniant yn fan hyn yw llechi. Os ych chi'n licio llechi, chi'n mynd I licio'r lle llechi yma, ond peidiwch â sleitio fe. Felly, dyna chi, Llanberis. Iawn, ia? Gadewch I ni wybod os ych chi erioed I bod I Llanberis yn y sylwadau. Fi'n mynd I sgimio'r carreg yma.